ka capacity building project for agricultural. Projetu ida-ne'e sei implementa ho kolaborasaun hamutuk ho eskola no Sentru Tékniku Agríkola Privada iha rejiaun Leste, iha Timor-Leste, hodi fó espasu ba formadór, profesór no estudante sira atu kontribui iha setór agríkola. Di'ak, atu hahú ita-nia serimónia, atu habadak tempu, ami hakarak konvida Señora Junko Ito atu halo aprezentasaun ba projetu ida-ne'e. Señora Junko Ito, por favór. Bondia ba ita hotu. Bondia. No, ami agradese tebes ba ita-boot sira-nia tempu, ohin loron mai partisipa iha ami-nia serimónia asinatura ba projetu foun. Country Director ba PARSIQ Timor-Leste. No PARSIQ durante ne'e hala'o ami halo serimónia asinatura ba projetu foun. Ami aproveita mós tempu ha'u atu aprezenta kona-ba projetu foun ne'ebé ke ohin loron ami sei asina kontratu ho Embaixadór Japaun iha Timor-Leste. Hanesan ohin introdús ona, projetu hasa'e kapasidade ba eskola tékniku agríkola iha parte leste iha Timor-Leste. Ami deside ka koko atu dezenvolve projetu ida-ne'e ho realidade ka situasaun iha Timor. Liuliu ita haree joven barak iha ita-nia rai. No mós iha poténsia boot iha setór agríkola ne'ebé ke seidauk dezenvolve ho di'ak. Iha situasaun ida hanesan ne'e, ami haree parte barak esforsu ona atu kapasita ita-nia joven sira bele sai hanesan atór ida ne'ebé ke di'ak iha setór agríkola, liuliu husi eskola tékniku vokasionál agríkola. No iha parte seluk mós sei presiza buat balu ne'ebé ke atu hadi'a. Atu joven sira ne'ebé ke estuda iha eskola ida-ne'e hanesan preparadu duni atu kontribui ba ita-nia setór agríkola. Ne'ebé bazeia ba ami-nia observasaun ida situasaun atuál, hanesan produtividade agrikultura sei menus. Ho razaun ida ne'ebé ke hanesan jestaun, liuliu iha jestaun sientífiku. Atu hasa'e produtividade agrikultura, ita presiza aprende ida-idak ninia kondisaun rai, ida-idak ninia klima, produtu saida maka di'ak iha ida-idak ninia fatin. Maibé analiza ida-ne'e seidauk halo tuir analiza sientífiku. No mós eskola tékniku agríkola barak maka sei foku ba sira-ninia estudu ba prátika edukasaun kultivasaun. No joven sira ne'ebé ke remata eskola, sira iha ona hanesan preparadu ona atu halo servisu iha área setór agrikultura, barak maka seidauk iha oportunidade atu hetan servisu iha rai-laran no buka oportunidade ba rai-liur. Depois, sira-nia esperiénsia aumenta iha rai-liur, fila fali mai iha Timor, ladún iha oportunidade atu dezenvolve tan sira-nia koñesimentu ka skill iha ita-nia rai. Bazeia ba situasaun ida-ne'e ke ami haree, iha Iha programa ida-ne'e, ami sei hala'o atividade pilár tolu. Primeiru, ami sei instala laboratóriu ida ne'ebé ke simples, simples tebes, iha Sentru Treinamentu Agríkola ou Eskola Tékniku Agríkola iha parte leste. No fornese mós servisu analiza sientífiku ba agrikultór sira ne'ebé ke ativu iha área ne'ebá. No atividade segundu, dezenvolve métodu utilizasaun rekursu rejionál atu sai materiál ka ou produtu agríkola. Ida-ne'e sei orsida esplika mós di'ak, ami-nia tarjetu sei liga mós ba merkadu. No atividade terseiru, treinamentu báziku ba estudante ka ou treinadór sira iha eskola kona-ba negósiu. La'ós de'it kona-ba kultivasaun, maibé aprende mós kona-ba negósiu, kona-ba produsaun. Ami sei mehi atu atinje iha ita-nia rai Timor-Leste produtivu. No joven sira ne'ebé ke estuda iha Eskola Tékniku Agríkola ou Sentru Treinamentu Agríkola preparadu atu sai hanesan agrikultór jerasaun foun ho aspirasaun negósiu, la'ós de'it kona-ba agrikultura. Ya, projetu ida-ne'e tinan 2 de'it. No ami-ninia planu, tinan primeiru sei implementa iha Baucau, hamutuk ho Sentru Dezenvolvimentu Komunitáriu Baucau. No tinan segundu iha munisípiu Lautém, hamutuk ho Eskola Tékniku Vokasionál Agríkola Filolo. Ami-ninia tarjetu benefisiáriu la'ós de'it estudante no formadór sira iha eskola, maibé inklui, envolve mós agrikultór sira ne'ebé ke bele asesu servisu pelayanan husi eskola ida-ne'e. Kona-ba atividade primeiru, preparasaun bázika ba jestaun agrikultura bazeia ba siénsia. Primeiru, ami sei harii laboratóriu báziku iha CDC Baucau iha tinan primeiru. No hala'o mós formasaun operasionál ba treinadór iha laboratóriu báziku. I mós depois aprende ona oinsá ita bele jere, utiliza ekipamentu, fasilidade laboratóriu ida-ne'e ho di'ak, eskola sei fornese mós servisu analiza sientífiku ba agrikultór sira ne'ebé ke hela besik iha ne'ebá. Ami tarjetu sei foti amostra 1000, husi agrikultór 1000. Kona-ba atividade segundu, treinamentu kona-ba produsaun produtu agríkola no produtu prosesadu. Ida-ne'e ami sei dezenvolve materiál agríkola ka ou produtu agríkola prosesadu. Bele utiliza rekursus ne'ebé ke iha. Por ezemplu, iha Baucau, ohin ami tau mós ezemplu balun iha kotuk. Sira agora daudaun dezenvolve ona produtu husi nuu. La'ós de'it mina nuu, maibé uza mós nuu kulit. Prodús buat oioin. Ne'e ezemplu di'ak ida. No iha programa ida-ne'e, projetu ida-ne'e nia laran, ami sei koko mós dezenvolve produtu seluk. Liuliu materiál ida ne'ebé ke ita bele uza ba agrikultura. Hanesan adubu orgániku, buat sira seluk. No instalasaun ekipamentu ba produsaun, no kria mós manuál instrusaun para fasilidade ne'ebé ke oferese husi projetu ida-ne'e sei hetan manutensaun di'ak no bele utiliza ho tempu naruk. No realiza treinamentu no prátika ho estudante sira. Utiliza fasilidade sira-ne'e, estudante sira bele prátika produsaun i mós kona-ba marketing. Atividade terseiru, treinamentu no dezenvolvimentu emprezariál. Ida-ne'e ami sei husu mós kooperasaun husi IADE rejionál, fó formasaun kona-ba negósiu báziku ba estudante sira iha Eskola Tékniku Agríkola. Kona-ba dezenvolvimentu produtu no marketing. Tanba produtu identifika ona, kondisaun atu prodús mós iha ona, agora halo prátika ho estudante sira, oinsá atu halo promosaun. No ikus, antes sira remata sira-ninia estudu, ami sei halibur husu sira-ninia ideia negósiu. La presiza kompletu, maibé halo sira hanesan toman hanoin saida maka sira bele halo ho sira-ninia koñesimentu no tékniku. No ami sei husu partisipasaun husi parseiru, hanesan IADE, SEFOPE, analiza hamutuk sira-ninia ideia negósiu, no fó mós hanesan input ka, fó hanoin ba sira oinsá bele hadi'a. Ida-ne'e maka ami-nia introdusaun badak kona-ba projetu. No ami-nia komitmentu ka ou projetu ne'e rasik limitadu tebes. Durante tinan rua de'it. No iha fatin rua de'it. Maibé ami espera, depois de tinan rua projetu ida-ne'e remata, parseiru sira hotu-hotu bele koopera hamutuk para utiliza sasán sira ne'ebé ke ami instala iha ne'ebá ho di'ak. No joven barak maka bele aproveita, la'ós de'it tinan rua, tinan tolu, maibé iha tempu naruk. No ita hotu atu haree rezultadu iha balkaun, balten, agrikultór, sai setór ida ne'ebé ke produtivu. Ida-ne'e maka ami-nia projetu. Obrigadu barak. Obrigadu barak ba aprezentasaun ida-ne'e. Tuirmai, ho respeitu, ami hakarak konvida Sua Exelénsia Señór Yasushi Yamamoto, Embaixadór Japaun nian ba Timor-Leste, hodi hato'o breves palavras. Sua Exelénsia, halo favór. Her Excellency Doctor Bene Landa Lemos Magalhães, President of the Municipal Authority of Baucau, and Miss Ito Junko-san, representative of ARCSIC, distinguished guests, ladies, gentlemen, bom dia. I'm the new ambassador of the Japan to the Timor-Leste. I'm sorry, I can't speak Tetun yet. So today I address in English, sorry. But it is my pleasure to host the signing ceremony of the new project, Capacity Building Project for Agricultural Technical Training School in Eastern Timor-Leste, to be implemented by ARCSIC and funded by the Government of Japan and people from Japan, with a total budget of around 340,000 US dollars. Japan in Timor-Leste, including the field of human resource development through JICA, international organizations, and Japanese NGOs, notably ARCSIC. As we all know, Timor-Leste's Strategic Development Plan 2011 to 2030 identifies agriculture as one of the key drivers of economic growth and aims to shift agriculture from subsistence to commercial production by promoting modern techniques, equipment, and research. To support this direction, the Embassy of Japan and JICA have assumed the role of co-chair with the US Embassy in the harmonization meeting on agriculture. Japan has provided financial support to the coffee and agroforestry livelihood improvement project called CALIP, implemented by ADB. JICA runs the AgriNet program to promote sustainable agriculture and rural development. JICA also rehabilitated the Bluto and Mariana irrigation systems and strive to improve the rice value chain through training in farming and marketing. In addition, Japanese NGOs, including PALSIC, have trained farmers and supported improvement of their market access. Over the next 2 years, through the new project in Baucau and Lautem, PALSIC will undertake a vital challenge of fostering future leaders in the agriculture sector. They will try to from an unattractive occupation to a respectable profession, transferring knowledge, skills, and experiences at vocational schools in the two municipalities. In concrete, PALSIC will establish basic laboratories, conduct analysis, create soil improvement materials from local resources, and provide business skills trainings for teachers and students at the Community Development Center in Baucau in the first year. Bosco Huilolo in the second year. In its first year, this initiative is expected to benefit approximately 22,000 people. Since 2002, PALSIC has been energetically engaged in the various projects to produce a Japanese rice seasoning, Kohakaku, or jams and cookies using local fruits, promoting floriculture, supporting women flower farmers, and replacing expensive imported flowers, and promote coffee production. With deep knowledge and strong local network, they are widely trusted by local communities and authorities. In conclusion, I hope this initiative will be conducive to Timor-Leste's sustainable development through strengthening capacity of the Community Development Center and technical schools and increasing productivity in agriculture. Obrigadu. Thank you. Obrigadu barak, Embaixadór. Di'ak, tanba ohin diskursu ne'e hato'o ho inglés, ami presiza halo tradusaun badak ba speech ida-ne'e. Sua Exelénsia Doutora Veneranda Lemos Martins, nu'udar Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau, Señora Junko Ito, nu'udar Country Director PALSIC, distintus konvidadus, bondia. Prazér boot ida mai ha'u atu simu ita-boot sira iha serimónia asina ba projetu foun ho naran Kapasitasaun ba Eskola Formasaun Tékniku Agrikultura iha Timor-Leste, iha parte leste, ne'ebé sei implementa husi PALSIC no hetan apoiu husi Governu Japaun no povu Japaun, ho totál orsamentu kuaze rekursu umanu liuhusi JICA, organizasaun internasionál, no mós ONG Japaun hanesan PALSIC. Hanesan ita hotu hatene, Timor-Leste ninia Planu Dezenvolve Estratéjiku 2011 to'o 2030 identifika agrikultura sai hanesan xave ba dezenvolvimentu ekonómiku, no hakarak atu muda agrikultura husi subsisténsia ba produsaun komersiál, liuhusi promove tékniku modernu sira, ekipamentu, no mós peskiza. Atu suporta ida-ne'e, Embaixada Japaun ho JICA ho Embaixada Estadus Unidus Amérika iha enkontru armonizasaun ba agrikultura. Japaun fó apoiu finanseiru ba projetu mellora kafé no agroflorestál ho naran KALIP, implementa husi ADB. JICA mós hala'o hela programa AgriNet, hodi promove agrikultura sustentável no dezenvolvimentu rurál. JICA mós reabilita ona sistema irrigasaun Culuto no Maliana, no esforsu atu hadi'a kadeia valór foos, liuhusi treinamentu ba agrikultura no komersializasaun. Aleinde ne'e, ONG Japaun sira hanesan PARSI fó ona treinamentu ba agrikultór no suporta sira atu asesu ba merkadu. Iha tinan rua oin mai, liuhusi projetu foun iha Baucau no Lautém, PARSI sei asume dezafiu vitál hodi forma futuru líder sira iha setór agrikultura. Sira sei koko transforma nosaun agrikultura iha Timor-Leste husi profisaun ne'ebé la atrativu ba iha profisaun ne'ebé respeitavel, transfere koñesimentu, abilidade no esperiénsia iha eskola vokasionál iha munisípiu rua ne'e. Em konkretu, PARSI sei estabelese laboratóriu simples, halo análize, kria melloramentu rai husi rekursu lokál sira, no fó formasaun abilidade negósiu ba mestre no estudante sira. Iha Sentru Dezenvolvimentu Komunitáriu iha Baucau iha tinan dahuluk, no mós iha Eskola Tékniku Agrikultura Dom Bosco Fuiloro iha tinan daruak. Iha tinan dahuluk, inisiativa ida-ne'e sei fó benefísiu ba ema mais ou menus 22.000. Desde 2002, PARSI envolve ativamente iha projetu oioin hodi prodús temperus etu, koha kahur, marmelada no biskuit uza ai-fuan lokál, promosaun florikultura, apoiu kultivadór ai-funan no substitui ai-funan importadu ne'ebé karun, no promove produsaun kafé. Ho koñesimentu kle'an no koordenasaun forte, organizasaun ne'e Ikusliu, ha'u espera inisiativa ne'e sei kontribui ba dezenvolvimentu sustentável, liuhusi haforsa kapasidade Sentru Dezenvolvimentu Komunitáriu, eskola tékniku sira, no mós hasa'e produtividade iha agrikultura. Obrigadu barak. Mai ita basa liman hamutuk, i obrigadu barak ba tradusaun ida-ne'e. Tuirmai, ho respeitu, hakarak konvida Señór Deolindo da Cruz, Diretór Jerál ba Eskolas Téknikas husi Ministériu Edukasaun, ba breves palavras. Señór Deolindo, halo favór. Di'ak, Exelénsias, distintus konvidadus, senhoras e senhores. Sua Exelénsia, Embaixadór Japaun iha Timor-Leste, Señór Yamamoto Yasushi. Sua Exelénsia Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peskas no Floresta, ne'ebé reprezenta hosi nia Diretór Jerál. Sua Exelénsia Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau, Señora Veneranda Lemos Martins, kolegas diretores jerais nasionais husi ministériu, reprezenta husi ministériu MNEK, Finansas, no ministériu sira seluk. Ba Señora Junko Ito, ba distintus konvidadus, dadeer-saan, bondia ba ita hotu. Ne'e nu'udar priviléjiu boot ida mai ha'u atu hamriik iha ne'e ohin loron, reprezenta Sua Exelénsia Ministra Edukasaun ho Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu ba Ensinu Sekundáriu Jerál no Tékniku Vokasionál. No apresiasaun sinsera ba okaziaun hamutuk iha ne'e atu selebra pasu vitál ida ba edukasaun téknika iha ita-nia rai-laran nia futuru. Asinatura ba projetu kapasitasaun ba Eskola Téknika Agríkola iha Timor-Leste, iha parte leste, kona-ba Capacity Building Project for Agricultural Technical Training School in Eastern part of Timor-Leste. Hodi nafatin sai nu'udar pilár ba dezenvolvimentu durante tinan barak de ho ami-nia komunidade rurál sira. Ha'u husi produtór kafé iha Maubisse to'o grupu feto sira iha Aileu, Ainaro, Ainaro, mai fatin seluk. espesifikamente ba área edukasaun formál agrikultura nian. Projetu ne'e mai iha momentu ne'ebé ami presiza tebes komunidade, ami-nia foin-sa'e sira. Simples tebes no halo análize sientífika projetu ne'e sei transforma oinsá ami-nia estudante sira liu tékniku vokasionál agríkola barak liu sei ho teoria. Maibé fó ba estudante sai to'os-na'in, maibé aprende mós oinsá sai emprezáriu iha área agríkola nian, ne'ebé bele konekta ho merkadu no Ba Ministériu Edukasaun, ensinu tékniku, estudante ida graduadu husi eskola téknika sira iha ona kompeténsia prátika atu hadi'a seguransa ai-han no nutrisaun iha sira-nia komunidade. Projetu ne'e aliña projetu ne'ebé liga ikusliu hakarak kompromete Ministériu Edukasaun nia apoiu tomak ba implementasaun projetu ne'e. Ami hein no akompaña rezultadu husi projetu ne'e, liuliu laboratóriu foun sira sei funsiona no inovasaun ne'ebé sei mai duni husi estudante sira iha munisípiu rua ne'ebé ohin temi, futuru foin-sa'e Timor-Leste nian. Obrigadu barak. Tuirmai, ho respeitu, hakarak konvida Señór DG ba Agrikultura, Kafé no Plantas Industriais husi Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peskas no Florestas, hodi hato'o breves palavras. Señór Martinho Laurentino Soares, halo favór. Infelizmente, diskursu ne'e, ministru atu hakerek ho inglés, ne'ebé ha'u lee inglés, depois karik ekipa bele halo tradusaun ba Tetun. First of all, allow me to convey the warm greetings of His Excellency, the Minister of Agriculture, Livestock, Fisheries and Forestry, and to express His Excellency's sincere apologies for being unable to attend this ceremony, as he is currently participating. With your kind permission, allow me to deliver his representative, Her Excellency RC in Timor-Leste, Miss Ito Junko, Japan and Timor-Leste. On behalf of the government and the people of Timor-Leste, I express our deep appreciation to the government of Japan, especially technology and infrastructure alone are not sufficient. Sustainable progress depends on skills, soil analysis, or continuous improvement. Small consistent improvement in skills and techniques can lead to significant long-term gains in productivity, resilience, and sustainability across agriculture, livestock, fisheries, and management skills further reflects a practical and forward-looking approach. In the Japanese development, soil, water, and biodiversity. In this way, human resource development becomes a unifying force across all productive sectors. Results-oriented development. The Ministry of Agriculture, Livestock, Fisheries and Forestry reaffirms me once again to express our thank you for your kind attention. Mai ita basa liman hamutuk, i obrigadu barak ba breves palavras husi Ministériu Agrikultura. Doutora Veneranda Lemos Martins, mai hato'o breves palavras. Yamamoto Junko Ito, Junko-san. I am Ninako. Señór Diretór Jerál.